selamat datang di Tikian dan Nafisa Slime. Sekarang aku lagi ada di salah satu restoran, tapi aku hanya main-mainan ya. Bentar ya, aku buka dulu. Oke guys, aku di sini mau nulis, aku mau pesan. Aku mau pesan ice cream 2. Nanti kita langsung ke mbaknya aja ya. Oke, yuk kita ke mbaknya. Mbak. Iya, silakan masuk. Ini mbak, saya pesen es krim 2. Mbak, saya tunggu di depan ya. Yang satu pakai tutup, yang satu enggak. Oke guys, tadi aku udah pesen es krimnya. Jadi sekarang kita tinggal tunggu. Nanti dianterin kata mbaknya. Oke guys, sambil kita nunggu, kita bisa kok pilih-pilih sepatu. Yuk kita pilih-pilih. Di sini ada sepatu ini guys, sepatu teplek. Ini sepatu tepleknya. Aku kayaknya mau beli deh. Tanya dulu yuk sama mbaknya. Mbak. Mbak, ini berapa? Itu Hah? 20.000 aja. Oke, tunggu sebentar ya. 20.000 guys. Aku mau taruh sini dulu. Oh ya guys, tunggu sebentar ya. Aku mau ngambil uang dulu. Tara, ini es krimnya. Aku mau makan yang gak kebuka dulu ya. Aku taruh atas meja dulu. Jadi aku mau makan yang ini. Ini udah aku beresin. Dan ini guys, aku akan jangan banyak kayak gini ya. Nah, ini udah diberesin guys. Dan kayak gitu guys. Jadi mainnya harus pelan. Aku juga ada uang, tapi hanya uang mainan. Dan kalau kita mainnya kayak gini itu bakalan rusak guys. Jadi tuh kita mainannya pelan aja. Kelihatan tuh kulit kita hitam banget ya. Tapi aslinya putih banget guys. Udah ya guys. Bye bye. Loh, kayak beresek gitu tuh, kayak beresek tuh, jadi kayak beresek. Tapi yang itu tuh jadinya sebenarnya tuh putih banget guys ya. Dan jangan lupa saksikan